Serkan Bey merhaba. Merhabalar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Teşekkürler. Çok sağ olun bizi burada konuk ettiğiniz için. Doğru söyledik herhalde. Turizmin uğrak bir noktası Kesinlikle. dedik. Ürgüp marka değeri en yüksek olan ilçelerinden birisidir bölgenin. Evet. Bizler de burada elimizden geldiği kadar iyi hizmet vererek buna layık olmaya çalışıyoruz. Gayet güzel. Çok kısa Serkan İncesu'yu bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl gerçekleşti? 1974 Ankara doğumluyum. Ticaretle uğraşıyorum, esnafım. Birçok dalda uğraştım daha önce de. Restorancılık gönlümden gelen bir meslek. Evet. Seviyorum. Bu bölgede de bunun çok ihtiyaç olduğunu gördüğüm için bu açığı doldurmaya çalıştık. Ekip arkadaşlarımla beraber güzel bir işletme yarattığımızı düşünüyorum. Gayet güzel. Burası neredeyiz şu anda Ürgüp'ün lokasyon olarak? Ürgüp'ün tam merkezi Cumhuriyet Meydanı. Şömine Restoran. Evet. Tesis büyük bir alana kurulu değil mi? Evet, büyük bir alan. 500 metrekare aşağı yukarı. Nasıl bir oturma alanları var? Şöyle bir anlatalım. Kapalı alanımız var. Kapalı alanımızda 70-80 kişiye yakın bir hizmet verebildiğimiz alanımız var. Üst kat terasımız var. Terasta 100-150 kişiye kadar çıkabiliyoruz. Orada haftanın belli günlerinde güzel müzik performansları sergiliyoruz. Zaten bizim ana şeyimiz, amacımız yemek. Yemeğin kaliteli ve düzgün olması. Evet, peki o kalite, düzgünlükten bahsedelim o zaman. Nasıl bir menüyle karşılaşıyor gelen konuklar? Konuklara biz menü içeriğinde 4 ayrı kısımda insanlara hizmet vermeye çalışıyoruz, lezzet vermeye çalışıyoruz. Bunların içerisinde ekonomik menü var. Bu atıştırmalıktır, işte gündüz aperatifleridir falan. Evet. Diğerinde işte ızgara ve tava yemekleri, testi yemekleri, fırınımız mevcut. Kendi ekmeğimizi üretiyoruz. O da güzel. O yüzden 4 ayrı seçenekte yemek sunabiliyoruz. Herkes de yani eksiksiz bir şekilde kaldırabiliyoruz mesela. Peki şimdi bu işi severek yaptığınız için burada dikkat ettiğiniz başlıklar vardır mutlaka. Personelinizle birlikte neye önem verirsiniz? Müşteri memnuniyeti için. İlk önce temizlik ve güler yüz. Güzel, nezih bir ortam oluşturmuşsunuz. Herkesi buraya davet edelim. Sizinle tanışmamış konuklar hem lezzetlerinizi hem güzel müzik dinletiniz var. Onların şöyle bir keyfine varsınlar diyelim. Son olarak da sizi destekleyen, tercih eden konuklarınıza, bölge halkına da çalışanlarınızla birlikte bir teşekkür son sözlerinizi alalım. Biz yapmış olduğumuz hizmetle insanlara güzel, kaliteli bir servis sunmayı sağlıyoruz. Güzel, kaliteli bir yemek sunmayı sağlıyoruz. Lezzet damaklarında kalsın istiyoruz. O yüzden tercih edildiğimiz takdirde hepsine de çok teşekkür ediyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Evet, gayet güzel. Peki ben size ve tüm ekibinize başarılar diliyorum. Bölgeye kattığınız bu güzel noktadan dolayı başarılarınız daim olsun. İnşallah ilerleyen zamanda yeni bir hizmetinizle tekrar buluşmak dileğiyle. Ağzınıza sağlık.